Don hadirat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa alihi Sumaila hadrati jami ikhwani min anbiya wal mursalin wa awliya usada usulihin sahabati wa nabi tabi'in ulama'il amilin wa musannafin mukhalisin wa jamil malikatin muqarrabin sunsyadina syuhud qadrajina wa syuhud wa la Sumaila hadrati jami al-mu'allimin wa murabbi rahimina wa yaqan wa sikandar wa alihi wa sahbihi wa alihi Sumaila hadrati jami al-mu'allimin fi ilmin nahwi wa alihi wa sahbihi wa alihi Sumaila hadrati musannafin dalam kitab nomor Jurmiyah tambah Jurmiyah Nasaraya Jurmiyah Mutajal Jidat Nafa'ana Allahu bihim wa bi'ulumihim wa ta'alina bi barakatihim wa asrarihim wa anwarin di dunia wal akhir lahumul fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sing wis ana maknae sing wis paham ya gak usah maneh kamu. Sing karo tok. Bismillah ngawiti ngaji sapa sing kelawan nyebut asmane Allah. Ar-Rahmani zat kang maha welas asih ing dalem donya lan akhirat. Ar-Rahmani zat kang maha welas asih ing dalem donya lan akhirat. Ar-Rahim itu zat kang maha welas asih ing dalem akhirat lakawati. Ar-Rahman iku welas kasih Gusti Allah sing diberikan makhluki Gusti Allah ing dalem donya lan akhirat. Dadi saiki kabeh dikei rahmate Gusti Allah tanpa terkecuali. Tapi kalau Ar-Rahim niku besok khusus wong-wong sing nek ahli surga. Berarti saiki wong sing beriman sing mlebu ning surgane Gusti Allah. Ta'allamu belajar sira kabeh. Ta'allamu belajar sira kabeh. Al-Arabiyyata ing bahasa Arab. Al-Arabiyyata ing bahasa Arab. Belajarlah bahasa Arab. Ketika sudah bisa wa'allamu men lami sampean harap kayak tasdid teman-teman. Lami wa'allamu fa'ala wazan fa'ala. Wa'allamu lan mulang sira kabeh. Wa'allamu lan mulang sira kabeh ha ing Arabiyah annasa ing menungso. Annasa ing menungso dan ajarlah kepada manusia-manusia. Saiki nek pondok belajar sesuk nek mulai ta'ala mulang mulang apa hukumnya fardu kifayah. Belajar bahasa itu hukumnya fardu kifayah, apalagi kalau kaidah bahasa Arab itu fardu kifayah bagine wong ning desa. Kamu di saat desa misal sing paham bahasa Arab siji itu wis cukup, tapi lek bagine cah pondok fardu ain. Mergo napa ilmu agama itu tidak terlepas dari bahasa Arab. Lek pengen ngerti ilmu agama kudu ngerti bahasa Arab. Maka sesuatu yang mengerti agama, belajar agama hukumnya wajib. Maka belajar alat untuk menuju ilmu agama juga wajib. Berarti bagi santri itu wajib ngerti ilmu kaidah Arab, apalagi nahwu dan sorot wajib hukumnya. Bagi ini cah pondok. Soalnya nampak esok bakal jadi pewakil ning desa dewi-dewi. Pun al-kalamu huwa al-lafdu al-murakkabu al-mufidu bil wad'i. Sebentar ki pito. Al-kalamu utawi kang aran kalam. Al-kalamu utawi kang aran kalam huwa ya kalam iku al-lafdu lafat. Siji syarate lafat. Siji kudu lafat. Lafat iku apa ya lafat. Al-murakkabu kang den susun. Rakkaba yurakkibu tarkibatan tarkaban kaban murakkaban fahuwa murakkibun wa dzaka murakkabu. Al murakkabu kang den susun, al mufidu kang aweh faedah. Al mufidu kang aweh faedah bil wadai kelawan den sengaja. Bil wadai kelawan den sengaja. Jadi wadai itu artinya dua. Yang satu bil wadai kelawan den
sengaja, yang satu bilwati kelawan gawe bahasa Arab. Jadi dua makna. Men apal nih rapat. Sapal kan? Mau saiki sarai. Yakni ngersakake sapa musannaf. Musannaf iki singkat napa? Short panjang. Yakni ngersakake sapa musannaf annal kalama ing sak temene kalam. Annal kalama ing sak temene kalam indan nahwiyin ing dalem munggohe ulama ahli nahwu. Inda nahwiyin ing dalem munggohe ulama ahli nahwu. Wa ya kalam iku al-lafdzu lafat. Wa ya kalam iku al-lafdzu lafat ila akhirihi maring akhiri kalam. Ila akhirihi maring akhiri kalam. Falafdu mongko utawi lafat. Falafdu mongko utawi lafat. Wa ya lafat. Wa ya lafat. Ya niku napa? Taukid. Wa ya lafat iku as-sautu suwara. Iku as-sautu suwara. Al-mustamilu kang mengku. Al-mustamilu kang mengku ala ba'dil hurufi ing atase sebagiane pira-pira huruf. Ala ba'dil hurufi ing atase sebagiane pira-pira huruf. Harfun mufrad jama'i huruf utawa ahrufun. Hurufun ahrufun. Ala ba'dil hurufi ing atase sebagiane pira-pira huruf al-hijaiyati kang bangsa hijaiyah. Ya nisbat biar ya nisbat al-hijaiyati ya ditasdid jadi ya nisbat al-hijaiyati kang bangsa hijaiyah. Abata saja niku hijaiyah. Dadi napa lafaz niku suara yang mencangkup beberapa huruf hijaiyah. Beberapa lah ya. Beberapa huruf hijaiyah. Nanti apa? Nek gampangane ngene. Nek huruf itu apa? Huruf itu gambarnya suara. Huruf niku A. Huruf A berarti gambarnya suara A. Jadi huruf itu gambarnya suara A. Kalau lafaz gabungan beberapa huruf hijaiyah. Nah, contoh nih, kazaitin. Kazaitin kaya lafaz zaitin. Itu gabungan 3 huruf hijaiyah, za, ya sama dal. Jadi gabungan huruf hijaiyah jenenge lafaz. Kalau hijaiyah itu apa? Huruf itu apa? Gambarnya suara. Nah, zaidin kayak lafaz zaidin gabungan dari za, ya sama dal. Itu jenenge apa? Lafaz. Karena apa? Saut ada suaranya. Nah, diucapkan ada suaranya. Fa innahu mongko sak temene zaitun. Fa innahu mongko sak temene zaitun iku sautun. Iku sautun suwara. Iku sautun suwara istamala kang mengku. Istamala kang mengku ala za. Ing atase huruf za. Istamala kang mengku apa saut ala za ing atase huruf za. Wal ya ilan ya. Wal ya ilan ya. Ad-dali za sama ya ad-dali lan dal wad-dali lan dal. Berarti gabungan za, ya sama dal jadi satu jenenge zaitun. Berarti gabungan antara beberapa huruf hijaiyah namanya lafaz. Nah, jika disuarakan jadi lafaz. Fa'ilam yastamil mongko lamun toh ora mengku apa saut. Fa'ilam yastamil mongko lamun toh ora mengku apa saut ala ba'dil hurufi ing atase sebagiane pira-pira huruf. Kasauti tablin kaya dene suarane gendang kaya tabuh. Kasauti tablin kaya dene suarane gendang utawa terbang. Suara gendang tok dur. Jika ditulis iso enggak? Enggak, itu bukan gabungan beberapa huruf hijaiyah. Kalau zaitun
jelas nampak gabangan huruf hijaiyah. Kalau dur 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 kan enggak suara, enggak huruf hijaiyah, maka iku fa'ilam yastamil ya, jika tidak mencangkup beberapa huruf hijaiyah seperti tobel. Kalau begitu bagaimana? Fala yusamma mongko ora den arani. Fala yusamma mongko ora den arani. Fala yusamma mongko ora den arani apa tobel utawa tobel lafdon ing lafat, maka tidak disebut sebagai lafat karena bukan istamil beberapa huruf hijaiyah. Fa kharaja mongko kejaba. Fakhraja mengko kejaba bil lafzi kelawan lafaz dikecualikan ya. Berarti kata-kata fakhraja itu apa? Dikecualikan. Nah, artinya bagaimana? Fakhraja mengko metu bil lafzi kelawan definisi lafaz. Maka yang dikecualikan dari lafaz itu apa? Fakhraja mengko metu bil lafzi dikecualikan atau ngecualikan bil lafzi kelawan lafaz apa ma barang. Apa ma barang kana kang ono apa ma iku mufidun awe faedah. Iku mufidun awe faedah. Aulam yakun utawa ora ono. Aulam yakun utawa ora ono apa ma iku lafdun lafat. Iku lafdun lafat. Kal isyarati kaya dene isyarah. Kal isyarati kaya dene isyarah wal kitabati lan tulisan. Wal kitabati lan tulisan. Wal aqdu lan akad sah ora wal akdu lan akad wan nasbu lan jejenengan wan nasbu lan jejenengan wan nasbu lan jejenengan. Fa kharaja bil lafzi dikecualikan dari definisi lafaz, yaitu apa? Perkara-perkara yang bisa memberikan faedah ya, bisa memberikan faedah namun tidak berupa beberapa huruf faedah. Contohnya apa? Isyarah, diding iki loh. Harus paham kan? Mufid itu memberikan paham. Ya mufid, ya toh? Mufid tapi tidak berupa lafaz. Contohnya isyarah. Ada lagi kitabah. Kan bukan lafaz karena tidak diucapkan, tidak berupa saut, tapi berupa kitabah. Itu bukan lafaz. Nah, ada lagi kayak akad. Misal akad nikahi wong bisu kan ya. Akad nikahi wong bisu kan bagaimana? Ya garis mantuk-mantuk sah. Nah, misal wong bisu kayak iso nulis. Wis kayak iso nulis bisu kan garis saya nikahkan sah. Terima berarti. Garis mantuk-mantuk berarti sah. Nah, itu kan akad. Memang enggak ada suara kan? Oke. Nah, ngoten niku bukan termasuk jenenge lafaz. Bukan termasuk lafaz. Walaupun toh bisa memberikan kefahaman seperti isyarat. Ngono. Pun. Kalau begitu bagaimana? Fala yusamma mongko ora den arani. Fala yusamma mongko ora den arani kalaman ing kalam indan nuhati indan menggawe ulama ahli nahwu. Nuhat itu ahli nahwu. Indan nuhati dalam menggawe ulama ahli nahwu, maka tidak disebut sebagai kalam. Wal murakkabu utawi kang aran murakkab. Wal murakkabu utawi kang aran murakkab iku ma perkara. Iku ma perkara. Turakaba. Rokaba yurokkibu. Turakabu kang den susun. Turakabu kang den susun. Ming kalimata ini nggih bener. Ming kalimata ini saking kalimat loro. Ming kalimata ini saking kalimat loro. Fa aksara mongko hale luweh akeh. Fa aksara mongko hale luweh akeh. Yang namanya napa? Murakkab, yang namanya tersusun itu bagaimana? Bagaimana? Tersusun minimal dari dua, minimal dua lah, minimal dua. Fa'a koma zaitun, koma ngatek sapa zaitun?
zaid 2 kan, itu wis cukup, wis menjadi murokab, berarti wis murokab. Nah itu berarti wis murokab. Faksaro moko halil wakeh kakoma zaitun. Aku mengatek sapa zaitun zaid. Aku mengatek sapa zaitun zaid. Wa zaitun utawi zaid ko imun wong kang ngadeg. Wa zaitun utawi zaid ko imun wong kang ngadeg. Koma zaitun. Wis paham dereng? Berarti kan wis mufid kan? Lafat apa dereng? Sampun. Biwadi apa dereng? Sampun. Berarti kan wis termasuk kalam. Wal misalu utawi contone. Wal misalul awali utawi contoh kang awal. Wal misalul awali utawi contoh kang awal. Contoh yang pertama, koma zaitun. Iku jenenge napa? Susunan fiil fa'il, jumlah fi'liyah. Koma zaitun. Wal misalul awali utawi contoh kang awal. Wal misalu utawi contoh al awalu kang awal iku fi'lun fi'il wa fa'ilun fa'il. Wa kullu fa'ilin utawi sekabehane fa'il. Wa kullu fa'ilin utawi sekabehane fa'il iku marfu'un den rafa'ake. Jadi semua fa'il itu dirofakkan, semua fa'il dirofakkan. Wal misalu tsani utawi contoh asani kang kaping pindho iku mubtada au khobarun. Iku mubtada wa khobarun lan khobar. Sing kedua susunan mubtada khobar, terdiri dari mubtada karo khobar. Jumlah ismiyah. Wa kullu mubtada'in utawi sekabehane mubtada iku marfu'un den rafa'ake bil ibtida'i kelawan sebab dadi kawitan. Bil ibtida'i kelawan sebab dadi kawitan. Semua mubtada iku dirafa'kan karena sebab menjadi permulaan kata. Wa kullu khabarin utawi sekabehane khabar. Wa kullu khabarin utawi sekabehane khabar iku marfu'un den rafa'ake. Iku marfu'un den rafa'ake bil mubtada'i kelawan mubtada, kelawan dadi sandarane mubtada, kelawan nyandar mubtada. Jadi jenenge mubtada karo khabar ya wajib rafa. Wajib rafa. Wa kharaja lan kejaba utawa metu. Wa kharaja lan metu utawa kejaba bil murakkabi. Bil murakabi kelawan lafat murakab, berarti dikecualikan dari definisi murakab. Opo al mufradu mufrad. Opo al mufradu mufrad ijen. Opo al mufradu mufrad utawa ijen. Ka zaitin kedene zaid. Ka zaitin kedene zaid. Zaitun lafat enggak? Lafat. Murakab enggak? Enggak, karena berdiri sendiri, tidak punya teman. Maka dikecualikan dari murakab. Fala yuqalu mongko ora den ucapaken. Fala yuqalu mongko ora den ucapaken lahu kedue zaid, lahu mare zaid apa kalamun kalam. Fala yuqalu mongko ora den ucapaken lahu maring lafaz zaid apa kalamun kalam. Maka zaitun tidak disebut sebagai kalam karena cuma sekedar lafaz, bukan murakab, tidak murakab karena dia apa? Mufrad ijen. Nah kalau dia itu enggak murakab berarti ya juga tidak termasuk kalam, karena syaratnya kalam apa? Siji lafaz, nomor loro murakab mufid karo bil wadai. Lah lafaz zaitun cuma mencukupi lafaz tok, itu bukan murakab, maka juga tidak disebut kalam. Menurut syarat kalam 4 niku. Pun aidon halimana indan nuhati dalam munggo ahli nuhat ahli nahwu. Wal mufidu utawi kang aran mufid. Wal mufidu utawi kang aran mufid iku ma barang afada kang awe faedah apa ma. Afada kang awe faedah apa ma. Faidatan ing faedah pemahaman. Faidatan ing faedah pemahaman.
Yahsunu kang bagus, yahsunu kang bagus sapa asukutu meneng. Yahsunu kang bagus sapa asukutu meneng minal mutakallimi saking mutakallim. Minal mutakallimi saking mutakallim wasami lan wong kang krungu. Minal mutakallimi saking mutakallim wong kang ngomong wasami lan wong kang krungu. Alaiha ing atase faedah. Alaiha ing atase faedah kakoma zaitun. Contohnya kakoma kaya lafat koma ngadeg sapa zaitun zaitun berdiri. Kalau ada mutakalim ngomong begini, zaitun berdiri, ya kan? Zaitun berdiri. Iku sampe paham betul? Paham. Nah kalau paham berarti mufid, ya gini. Koma. Aku moro-moro ngomong koma. Paham nggak sampe? Nggak paham kan? Jadi koma opo? Nah, berarti kan nggak mufid. Kalau koma zaitun zait berdiri, berarti kan wis mufid, wis paham. Nah, kalau udah paham, sampai udah paham berarti ku mufid. Maksudnya yahsunu sukut dalam mutakalim bagaimana sih? Yo, dia menang itu pantas menang mergo wis paham. Nah, wa zaitun utawi zait aku qaimun wong kang ngadeg. Adapun zait itu adalah orang yang berdiri, paham nggak? Paham. Berarti jelas lah berarti. Mufid bisa dipahami. Fa inna kulla napa grafatin niku? Fa inna kulla terus iki lah berarti tulisannya tobal ya. Fa inna kullan minhuma afada. Nggih bener afada ngono. Afada faidatan. Fa inna kulla monggo sak temene contoh loro mong kabeh. Fa inna kullan monggo sak temene sakabehane contoh loro. Koma zaitun utawa zaitun qaimun iku fa inna kullan monggo sak temene contoh sak temene mengkono-mengkono kabeh zaitun qaimun karo koma zaitun. Minhuma saking contoh loro. Minhuma saking contoh loro iku afada wa hafe faidah apa kul. Iku afada wa faidah apa kul faidatan ing faidah. Keduanya memberikan faedah yahsunu kang bagus sapa asuku tu meneng alaiha ngatasi faedah. Yahsunu kang bagus sapa asuku tu meneng alaiha ngatasi faedah minal mutakalimi saking mutakalim wasami'ilan same mendengar wasami'ilan same. Jadi wis enggak bertanya-tanya, si same sudah tidak bertanya-tanya karena sudah mufid, sudah jelas bisa dipahami. Pun waya utawi faedah iku apa? Waya utawi faedah iku alif baru aweh khobar. Iku alif baru aweh khobar. Di mutakalim ngomong begini, zaitun qaimun. Zaid itu adalah orang yang berdiri, berarti kan memberikan berita. Berarti kalamnya kalam khobar. Lah beritanya ini jelas apa durung? Sudah. Zaid itu adalah orang yang berdiri. Jelas kan? Atau enggak nih? Kayak Zaid sudah berdiri, jelas belum? Jelas. Sudah kan? Nah makanya itu kalamnya kalam ikhbar, kalam khobar, memberikan khobar. Nah sudah jelas. Kemudian si sama sudah yahsunu sukut, ya diamnya sudah pantas, nggak perlu bertanya karena sudah jelas. Nah, ikhbar santai kan, aku seluruh itu cepet geringgingan. Nanti mau wa ikhbar sami alaiha bikiyami zaitun nggih. Iku alif baru aweh khobar bikiyami zaitun kelawan ngateke Zaid memberikan kabar tentang berdirinya Zaid, koma zaitun memberikan kabar tentang berdirinya Zaid. Fa inna sami amung sak temane sami pendengar. Iku ida sami antar melekane wis ngrungu sapa sami. Iku ida sami antar melekane wis ngrungu sapa sami dalika mengkono kata-kata zaitun qaimun. Dalika mengkono kata-kata koma zaitun qaimun. Iku layan tadiru, bener nggih? Iku layan tadiru orang ngenti-ngenti tidak menunggu-nunggu. Iku layan tadiru orang ngenti-ngenti sapa same. Iku layan tadiru orang ngenti-ngenti sapa same tidak menunggu apa sayan.
syai'an ing suci-wici akharon kang meneh syai'an ing suci-wici akharon kang meneh ya tawakofu bener ya tawakofu dadi kandhek ya tawakofu kang dadi kandhek ya tawakofu kang dadi kandhek alaihi ngatasi syai' alaihi ngatasi syai' apa tamamul kalami sempurnane kalam apa tamamul kalami sempurnane kalam wayahsunna bagus aidun halimane wayahsunna bagus aidun halimane apa sukutul mutakallimi menenge mutakallim apa sukutul mutakallimi menenge mutakallim contoh zaitun qaimun itu jenis kalame kalam ikhbar memberikan khobar koma zaitun berarti memberikan kabar apa memberikan kabar tentang berdirinya zaitun qaimun adapun zaid itu orang yang berdiri jadi memberikan kabar tentang berdirinya zaid sudah mufid belum sudah mufid kan sudah mufid sudah jelas kalau begitu maka same ketika mendengarkan apa itu cara ngomong zaitun qaimun kamu same ya dah awakmu same paham Gung nah awakmu paham berarti kan kamu tidak menunggu-nunggu hal-hal yang lain tidak menunggu penjelasan yang lain misal ngomong ini Zaid itu kamu nunggu gak nunggu kan yang tandir masih lagi kan syaratnya mufid apa tidak yang tandir si same sudah tidak yang tandir zaitun qaimun jelas jadi si pendengar nggak menunggu-nunggu kalau berdiri sopo sih berdiri Zaid itu Zaid kenapa lah kalau si same masih menunggu-nunggu masih bertanya-tanya berarti belum mufid sama dengan mutakalim juga begitu misal aku yang ngomong gini Zaid itu kamu kan bertanya Zaid kenapa akhir saya ngomong lagi berarti kan bukan yahsunul sukut karena saya ngomong lagi nah kalau saya ngomong Zaid itu adalah orang yang berdiri maka kamu juga diam saya juga tidak usah menjelaskan lagi nah itulah jadi untuk paham mufid niku bisa memberikan kefahaman akhirnya bagaimana si sami tidak menunggu-nunggu tidak bertanya-tanya lagi jadi ya ngono ku bahasa Arab pun tamamul kalam wa kharaja lan kejaba utawa metu bil mufidi kelawan definisi mufid dikecualikan dari definisi mufid apa al murakkabu murakkab apa al murakkabu murakkab ghairul mufidi kang ora mufid kang ora aweh faedah ghairul mufidi kang ora aweh faedah murakkab tapi tidak memberikan faedah dikecualikan dari apa dikecualikan dari mufid ada lafaz-lafaz yang murakkab tapi tidak memberi faedah nah utawi contohnya iku gulamu zaitin puno kawane zaid gulamu zaitin puno kawane zaid tiba-tiba saya ngomong begini loh pembantu Zaid saya ngomong mau datang ngomong pembantu Zaid nggak ganti pembantu Zaid paham nggak kenapa gitu pembantu ini kenapa saya baru ngomong pembantu Zaid kan bingung nah tapi lafate dua gulamu zaitin tapi same kan nggak paham kena opo jane langanan walaupun itu murakkab dua tapi tidak mufid gulamu zaitin min ghairi isnadi syai'in saking tanpa menyandarkan suci-wici min ghairi isnadi syai'in saking tanpa menyandarkan suci-wici ilaihi maring lafat gulamu zaitin kecuali tambahi hada gulamu zaitin paham nggak paham tapi kalau ditambahi hada orang-orang ngomong gulamu zaitin makan bingung wa in koma zaitun apa itu piye wa in koma zaitun fa inna tamamal faidati fihi yatawaqqafu ala zikri jawabi syarti fala yusamma kullu minal misalaini kalaman indan nuhati
Wa in koma zaidun lan contoh in koma zaidun. Artinya in koma zaidun, jika Zaid berdiri. Tiba-tiba saya datang ngomong jika Zaid berdiri, kamu sebagai sampai nunggu gak? Nunggu. Bertanya-tanya gak? Bertanya-tanya. Saya datang ngomong jika Zaid berdiri. Apa? Jika bagaimana? Kan nunggu jawab ya kan? Lah maka aku tidak mufid walaupun temu rokop in koma zaitun, walaupun temu rokap tapi tidak mufid. Nah, jadi kadang-kadang murokap itu belum tentu mufid. Contohnya in koma zaitun ada syartiyah kan harus ada jawab durung ada. Lah kalau begitu fa inna tamamal faidati mongko sak temene sempurnane faedah. Jadi syarat yang mufid itu harus memberikan faedah. Maka syarat sempurnanya faedah fi dalam lafaz in koma zaitun iku ya tawaqqafu dadi kandhek apa tamamul faedah ala zikri jawab syarti ngatasi nutur jawab syarat. Bisa in koma zaitun menjadi bisa di faedah yang sempurna dengan cara harus disebutkan jawabnya. In koma zaitun fakrimhu, nah harus ada jawabnya. Kalau belum ada jawabnya maka tidak tamamul faedah. Kalau tidak tamamul faedah berarti bukan mufid. Kalau tidak begitu, kalau tidak disebutkan jawabnya syarat, fala yusamma mongko ora den arani, apa kulun saben-saben siji min misalaini saking contoh loro. Minal misalaini saking contoh loro. Contoh apa tadi? Gulamu zaidin karo in koma zaitun. Fala yusamma kalaman ing kalam, maka juga tidak disebut sebagai kalam. Kenapa? Karena tidak mufid. Kalau tidak mufid juga tidak kalam. Indan nuhati dalam menggawe ulama ahli nahwu. Makanya nggak disebut sebagai nuhat. Halaman 2 ini kan. Nama sih gandeng. Apa itu? Ini bener. Son. Apa nih mana? Wa qauluhu nggih bener. Wa qauluhu bil wadi'i. Wa qauluhu lantawi dawuhipun musannaf. Rupane bil wadi'i lafat al wadi'i. Iku fassara mertelaake ku ing lafat al wadi'i sapa ba'dhum sebagiane ulama. Bil qasti kelawan den sejo. Di sebagian ulama menafsirkan lafat al-wadi'i itu napa disengaja. Hati-hati ini bil wadi' kelawan disengaja. Misal orang tidur, moro-moro ngomong, tapi ngomongnya jelas, ya mufid ya murokab. Tidur ngelindur, ngaji, kan mufid deh. Tapi tetap tidak disebut kalam karena tidak sengaja, karena dia tidak bil wadi', tidak sengaja. Bil qasti sebab batu bil qasti kelawan den sejo fa kharaja mongko kejaba apa ghairul maksudi liyane kang den tuju kakalamin ini kaya dene turune wong kang turu omongane wong kang turu enggak sengaja kan, nggak sengaja wong turu nggak sengaja ngomong, maka sebagian ulama tidak mengatakan sebagai kalam. Wasahilan wong lali ngomong. Yes. Kalau begitu bagaimana? Kalau omongannya orang tidur, omongannya orang lupa, fala yusam mengkoratin sebut kalaman ing kalam, maka tidak disebut sebagai kalam karena bukan bil qasti. Kalau bukan bil qasti berarti bukan bil wadi'i. Kalau bukan bil wadi'i berarti bukan kalam. Indan nuhati dalam menggawe ulama ahli nahwu. Oh niki sing kaul sing pertama. Wa ba'du mutai sebagian ulama iku fassara
Wa ba'dhum dan sebagian ulama iku fasara nafsiri utawa mertelakake sapa ba'dhum hu ing lafat al-wad'i bil wad'il arabi kelawan asal sumelae bahasa Arab. Bi wad'il arabi kelawan asal sumelae bahasa Arab. Sebagian ulama yang kedua menafsiri wad'i apa? Bahasa Arab. Berarti bil wad'i artinya kelawan bahasa Arab. Nek bahasa Indonesia bukan sebagai kalam, berarti bukan definisi kalam karena bahasa Indonesia harus bahasa Arab. Iki kok ulama yang kedua begitu. Pun fakhraja mongko kejaba apa kalamul ajami omongane wong ajam. Berarti omongane wong selain bahasa Arab itu jenenge bahasa ajam. Berarti maka kalau begitu bagaimana semua bahasa selain bahasa Arab, selain gawe huruf-huruf hijaiyah, selain bahasanya orang Arab, maka bukan kalam menurut ulama yang kedua. Katurki, Turki, ini bahasanya wong Turki. Itu kan walaupun toh huruf hijaiyah bukan bahasa Arab itu. Wal apa itu? Wal barbar ya. Dan bahasanya wong barbar. Fala yusamma mongko ora den arani apa kalamul ajam kalaman ing kalam indan nuhati dalam mongko ahli nahwu ulama sing kedua. Misal mau tawi contone lafat, misal mau tawi contone perkara istama kang kumpul fi dalem apa al fuyudu pira-pira faedah. Bener nggih? Oh kuyudu apa al kuyudu pira-pira kaidah. Apa al kuyudu pira-pira kaidatun kuyudun. Al arba'atu kang papat. Misal ma ijtama bi, jadi contoh yang sudah lengkap berkumpul 4 syarat tadi ini iku koma zaitun. Contoh koma zaitun. Koma ngadeg sapa zaitun, zaid ada fi'il ada fa'il. Lengkap kan? Mufid enggak? Mufid. Lafaz enggak? Murakab enggak? Biwadi enggak? Nah, berarti koma zaitun itu sebagai kalam. Wa zaitun qaimun dan contoh zaitun qaimun. Zaitun tapi zaitun qaimun kang ngadeg susunan mubtada khobar. Mufid enggak? Mufid. Kalam? Kalam. Murakab? Murakab. Fal misalul awwali mongko utawi contoh kang kawitan iku fi'lun fi'il wa fa'ilun dan fa'il fa'il. Setiap ada fi'il harus ada fa'il, entah itu fa'il yang dhahir ataupun mustatir atau mudmar. Wasani utawi kang kaping pindho iku mubtadaun mubtada wa khobarun lan khobar. Iku mubtadaun mubtada wa khobarun lan khobar. Wa kullun utawi saben-saben siji minal misala ini saking contoh loro iku lafdun lafat murakkabun kang tersusun mufidun kang aweh faedah bil wadi kelawan disengaja atau kelawan bahasa Arab. Bahwa mengko tabikul iku kalamun disebut kalam karena di lafat koma zaitun karo zaitun qaimun iku terdiri dari 4 syarat secara lengkap, maka itu disebut sebagai kalam, disebut sebagai kalam. Ada yang lebih banyakin koma zaitun, banyak kan? Tapi nggak sebagai kalam karena tidak mufid. Karena bagaimana? Karena kalau ada insartiyah maka harus ada jawab. Kalau belum ada jawab belum mufid. Kalau tidak mufid maka tidak kalam. Nah kalau koma zaitun itu fi'il fa'il, wis mufid, wis murakab, wis wadai, akhirnya disebut sebagai kalam. Pun sing wa aksamu salah satu mijing ya. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta